Það ætlum að halda áfram hérna í föstudagsþættinum og við erum borð eins og fyrr segir í Ambassador hvalaskoðunarskipinu sem gerir út héðan frá Akureyri. Hvalaskoðun hefur orðið gríðarlega vinsæl undanfarin ár og það hefur nú yfirleitt verið Húsavík sem hefur verið svona hvalaskoðunarsenterinn en það hefur ýmislegt gerst hérna í Eyjafirði bæði á Akureyri, Dalvík, Ólafsfirði, Hauganesi og þannig að þetta virðist vera eitthvað sem að gerast. Ambassador frá Akureyri, nóg af hval í Eyjafirði? Já, það nóg af hval í Eyjafirði og hérna við vorum byrjuðum hérna, nú gaman að segja frá því, það akkurat ár síðan við byrjuðum. Báturinn kom hérna til Akureyrar sem sagt 7. júní í fyrra og í fyrra þá vorum við með 99,6 eða 7% svona árangur í okkar ferðum. Það sem við sjáum hval? Það sem við sjáum hval. Það var held ég ein ferð þar sem við sáum ekki hval. En einhverjar örfáar ferðir þar sem við hefðum auðvitað viljað geta sýnt betur en það já, það sem af þessu ári 100% árangur. Og hvaða tegundir eru það að sjá í Eyjafirði? Við erum að sjá aðalega, langoftast það hrúðbakur, svo það hrefnur og svo erum við að sjá minni hvalina eins og höfrunga, hnýðinga og hnísur. Og svo þegar menn eru þarna utar þá erum við að sjá endurbúrsinnur og svona steypireyðar og aðrar tegundir svona eftir því sem að gengur. Hvað það að fara langt út í ykkar ferðum? Við förum í rauninni bara eins og við þurfum og hérna, en svona 80% af okkar hvalaskoðun hefur verið svona í kringum Hjalteyri. Öðru hvorum megin við Hjalteyri, sunnan eða norðan megin við, þannig að hvalurinn nær heldur en að ég allavega gerði ráð fyrir í upphafi. Er það óalgengt að hann komi svona innanlega í firðin? Nei, ég held ekki. Það bara hefur lítið verið leitað hérna innar menn hafa náttúrulega verið með þessa hvalaskoðun hérna utar og það er auðvitað verið frá Hauganesi, hafa menn auðvitað bara séð hvalina og blástrana út eldhúsgluggann og áður fara á stað og þannig er það búið að vera í mörg ár en menn ekkert að fara lengra en þurfa í þessu sjálfu sér. Og hvað er fólk svona spenntast fyrir að sjá? Það er náttúrulega eiginlega ótrúlegt að þetta er svo gefandi starf að vera í þessari hvalaskoðun og vegna þess að fólk, það virðast vera ótrúlega miklar tilfinningar hjá fólki við að sjá þessi stóru spendýr og þetta er alltaf ofsalega gaman þegar við upplifum svona ferðir eins og til dæmis gerðist hjá okkur í gær þar sem að þau voru með hnúfubakarna við suðurendan á Hrísey í dásamlegu veðri og ég held að við stokkið 40-50 sinnum og gerði alls konar kúnstir og það er alltaf eitthvað sem er náttúrulega alveg ótrúlega skemmtilegt að fá inn á milli en það gerist auðvitað ekkert alltaf en það var ótrúlega flott í gær allavega. En það með innlenda ferðamanni, hann virðist ekki mæta mikið í hvalaskoðunni. Ég veit allavega fyrir minn smekk að ég hef farið í svona hvalaskoðun og ég átti ekki von á því að það væri svona mikil upplifun. Ef ég á sig alveg svo þá einhvern veginn sá ég fyrir mig bara já, þú sérð eitthvað svona lengst þarna og þetta er einhver svona túristagildra. En þetta er alveg magnað að lenda í góðum ferðum og að sjá þessi risadýr einhvern veginn bara rétt við sig. Hvers vegna er hægt að ná innlenda ferðamannum til þess að vera með í þessu? Já, ég held það. Það er auðvitað alltaf aðeins að svona aukast. Fólk að svona meira og meira uppgötva þetta en það er hins vegar ennþá 95% af okkar farþegum eru erlendir ferðamenn. En við þurfum kannski bara að standa okkur betur í kynningunni og ég veit að fyrirtækin í Reykjavík hafa verið að bjóða skólakrökkum og við byrjuðum aðeins á þessu í fyrra. Við fórum hérna með 1 eða 2 bekki úr grunnskólanum hérna og það er eitthvað sem við getum gert betur í og sem sagt kynnt þetta þannig og byrja bara hérna á börnunum og þau draga þá foreldrarna sína með. Þetta er spennandi, þetta er skemmtileg afþreying. Hvernig með ykkur starfsmennina? Eru þið ennþá jafn heillaðir af að sjá hvali? Já, ég fer í þetta alltaf, ég er búinn að fara mörg 100 hvalaskoðunarferðir og ég er alltaf jafn spenntur þegar ég fer frá bryggjunni og því að það er alltaf eitthvað nýtt. Þú veist aldrei á hverju þú átt von og ég hugsa til þess að fólkið og áhöfnin sem var í gær þau áttu auðvitað ekkert von á neitt svona sérstökum degi frekar en að upplifa svona eins og gerðist í gær er eitthvað sem að gerir þig spenntan og þú verður spenntur fyrir þessu og það er ofsalega gaman líka að geta fengið tækifæri til þess að taka þátt í því að sýna landið. Því að þetta er ekki bara hvalaskoðun sem við erum að gera. Við erum að sigla náttúrulega hérna út á Eyjafjörðinn og við erum með leiðsögn og segjum frá því sem að fyrir augu ber
og ef við höfum tækifæri til að tökum við svona bónus eins og að fara hérna upp á fossinum hana eða eitthvað ef við höfum tíma og það passar inn í það sem við erum að gera og reynum að svona koma með meiri fræðslu inn í þetta og láta fólk fá meira heldur en bara akkurat hvalaskoðunum. Segjum frá Gásum, við segjum frá Strítunum, við segjum frá Hjaltir og Vestmiðjunni og Hrísey og Fuglunum og þessu öllu. Þannig að reynum svona að hafa metnað í því að koma fræðslunni til skila og það hefur líka vel. En fáðu aldrei ferðamenn sem að halda þetta sé bara hálfgerð velmenni sem hægt að stýra hvölunum? Hvað þeir gera næst? Jú, við fáum þetta alls konar spurningar og það er alls konar svona hugmyndafræði í gangi varðandi það og menn halda að við finnum þá með radar eða einhvers konar sónar eða dýptarmælum en þetta er algjörlega náttúrulegt og við erum bara að leita þessu með augunum og þetta venjast menn og menn venjast í að finna þetta og reynslan bara hjálpar fólki því. Þannig að það er engin trix í þessu, þetta er bara náttúruleg afþreying og ótrúlega skemmtileg og fín sko. Já. Þeir hlaupa ekkert inn til ykkur og segja látið þið á stökkva? Geturðu látið að fara í svona hring? Nei, þeir gera það ekki en það er mjög mikið af hugmyndum í gangi sko. Maður fær mjög mikið af hugmyndum frá alls konar sérfræðingum það hvernig maður getur sko bluffað ferðamennina. En það er bara ekkert bluff í þessu og við eigum ekkert að vera með neitt bluff. Þetta er bara raunverulegt og þetta er bara frábært að við skulum geta nýtt þetta. Fyrir mér er þetta bara veiðimennska. Ég hef mjög gaman að veiðum og ég fer bara út með því hugarfari að veiða, en þetta er bara að veiða að sleppa. Og svo bara komum við aftur og við erum ofta að sýna sama hvalinn marga daga í röð og fara kannski með tugi eða hundruði manna dag eftir dag og sýna sama hvalinn og það er þetta eins sjálfbært eins og þetta getur orðið. Nákvæmlega. Þurfum við ekki bara að hvetja fólk til þess að mæta í hvalaskoðun og prófa sjálfir? Og kannski að þið náðuð einhverju myndum til dæmis í gær frá þessum góða degi. Ekki viðeigandi að bara enda þáttinn á smá hvalasýningu? Já, kveðja hérna frá ambassador frá pollinum á Akureyri. Já, takk fyrir að taka okkur með í ferð. Já, nokkru fallegum myndum á sjónum. Við segjum bara góða helgi.